Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji ami khan yate Dimapur Naga Students Union laga office te ahina ase. Aro aji yate ami khan President Shri Moyanger Jamir, DNSU laga, aro Vice President Mr. Machan, taijon logot ahina ase. Ami khan ahibi, this time recently, etu NLTP Act 1989, juntu implement kurina aji tak ahi ase. Etu la opor te charcha bishi chuli ase. Government pra in one, two occasions bishi try kurise, etu olop lift kuribo karne, hoile bi successful hua nai. And moreover, etia assembly March pra chulibole ase. Etu la opor te NLTP Act to olop partial review ekta kuribo koina kotha kura ami khan sob huni ase. But moreover, aji morning print media khan te and NPCC pra to iman strongly koise ki etu government pra juntu NLTP Act 1989 la implement kurina ase, etu strictly implement kurina follow kuribo lage koina koi ase. But whereas aji ami khan Dimapur Naga Students Union, being the apex body of the students in Dimapur district, apuni khan ke hudibo mon ja to, government pra partial review ekta kuribo koa to, apuni khan la opinion bi kinika ase, etu olop janibo mon jai ase. Thank you so much. First of all, I'd like to thank the NLTV for doing this coverage, and we welcome the NLTV to our humble office. To be very honest, we'll have mixed response in regard with this NLTP Act. Why? It is because, for me, I see this as six. Whereas for you people, you'll see this as nine. So that is a thing. If we do it like this, it's six. If it's this, it's nine. So in this regard, in regard with the NLTP Act, you will face a lot of mixed response. But as a student fraternity, what we think is, we all know the other states are mocking at us. Why? Because Nagaland toh one of the wettest dry state. Aru etu practically ami khan sob jani ase. The government has implemented the act in the year 1989. It's been 30 years, more than 30 years, but still and no stricken action or measures have been taken. Because we all know, if we go through the NLTP Act, it is a very petty offense. So, even last year, our predecessors, the outgoing teams, have filed a representation to the competent department, stating that either to follow the act strictly or to lift it. That was the representation which was submitted by the DNSU. And as of today, since there's lot of debating, lot of debate going on in this regard, our office would always stick to the point of what the representation, of which the representation was submitted last year. Either re-amend the act in a very strict way or uplift it, because it is a very, you know, mockery act. And for the people of the other state, they mock at us because we know that Nagaland is the wettest dry state in this country. I don't want to discuss anything in regard with this, but since we have come, just highlighting, it is good if this act is, you know, olop modification kurina, itu olop strictly aru implement kurile to, that will be benefit for the people on the other side. Whereas, since we have the side of, two side of the coin koi, itu karne, on the other side, it will, if the act is lifted, there will be lot of revenue for the government. Secondly, even in the employment, it will be hoi jabo. Itu ase to, we don't have any specific, or we cannot give any judgment to whether uplift it or whether it does not uplift, that is not a thing. But as we have submitted the representation, we will just stick to it. Like, either implement it very strictly or either uplift it. Don't take this act for granted, or maybe don't try to let the other people see our government, or don't mock kuribole nidibole laga government strict etu thakile bhal ase. Thank you. Aji ami khan logote ekta efficient leader ekta ase, aro tai toh former NSF president, ami khan la leader, Sir Pushka Ahomi. Aibi, tai logot ekta duita opinion hudi lobo. Sir, apuni time dia karne bishi khushi pai ase. Thank you. Sir, ami la question tu, etu NLTP Act 1989 para implement kurina aji tak ahi ase. Hoile bi government la move, takhan iman try kuri ase ki ekbar etu dui bar, tin bar attempt to kurise takhan. Hoile bi this time etu March te takhan assembly ate takhan etu olop review kuribo koina ami khan sob huni ase. To partially review kuribo koa to apuni la opinion te bi kinika ekta bhabe, aru etu NLTP Act 1989 pura implement kurina aha to apuni la opinion te bi successful na successful nohoi, aru etu partially khuli ase koile etu merits demerits tu ki hobo nishina bhabi ase, sir? Well, thank you. It's a farce, in fact. Act pass kuri kena tu success tu ami tu kobo na paribo, because it's available everywhere, and on top of that, benefit tu le dosra kun pai ase koile tu, I think there's some undercurrent syndication kind of a thing which eneka kuri kena jai ase. Then spirituous liquors are available in the market. Itu khan khai kena tu health bi bia hua laga ase. No doubt, I think in 1989 or 98, that when the act was implemented, it appears to be like the government has to take this act, pass this act under duress. The condition tu ki karne hobo, and I know as a church, as a Christian, NBCC is like spearhead kuri kena kurise, eneka hunise. Kintu hoi, all of us as a Christian, we respect church sentiment tu tate ase, ami khan la moral institution tu tate ase. But like, etu kha lua laga hoile tu it's also part of a food habit eneka hoi jai. To success to le, I can't say that it's a success. Tate tu completely failure eneka hi kobo. On the other hand, government to kole dry state declare kuri dise, titya dry hoise koile tu pura ki bhal kuri kena stop kuribo lage. Hoile bi, the only benefit goes to the black marketers and the neighboring state where it is available. To khabo manu tu khai ase, aru revenue tu bia para loss kuri ase. And for the, I don't know on what opinion or ki basic idea tu ki ase najane government tu, kintu partially lift kurise koile lift kuribi, nohoise koile partially aru tertiary itu nohoi kena tate pros and cons la tu janai kena kurile bhal ase. Kintu employment and revenue generation laga terms te bi we don't have other industry, aru eneka tate tu judi khulise koile tu kiba tu pabo niki, kintu I don't know, church tu kineka kobo. For me, itya tu wet, like, I mean, dry state koi kena tu etu tu success nohoi koi kena I can understand that way. Aji ami khan yate Naga Council laga office bearers khan ke log pai ase, aru aji yate ami khan logote President E Kikon, Naga Council Dimapur laga President, takhan la opinion bi ki ase ekta duita ami khan hudi lobo. Aru reason question tu, sir, itya government pra itya aha laga etu assembly te etu NLTP Act 1989 juntu implement kurina aji tak ahi ase, etu laga tu olop partial review kuribo kurina kotha kuri ase. To ami khan Dimapur Naga Council being the apex parent body of Dimapur civil societies, apuni khan bi etu la opinion ki ase ekta duita hunibo mon jai ase, sir. Oi, etu eneka khobor huni thake. Etu ami khan laga opinion tu eneka ase. Etu tu act ase, government tu strictly implement kuribo lage. Jodi government para implement kuribo napare, etu half nahoi na full lift kuri kena kuribo lage. To etu strictly implement kura time te civil society hobi, NGO hobi, aro church, mainly church khan tu ki laga area te takhan para etu church khan para etu implement kuribole kuribo pare, assignment di kena kuribo lage. To ami khan laga Naga Council laga opinion ami khan eneka bhabna to kuribo koile government para kuribo naparile civil society, church hoile eku upai nai. To half nohoi kena full lift kuribo lage. Half lift to half kuri kena etia full ban ase, hoile bi Nagaland full ase. Half kurile etia to full para etu upor hoi jabo to. Etu karne half nohoi kena implement kuribo koile strictly implement kuribi. Nokuribo koile lift kuribi. To sir, etu NBCC etu Nagaland Baptist Churches Council tu bishi strongly etu laga against te ase. Aro aji, with the effort of NBCC, government bi pressure kurina etu 1989 juntu implement kurina act ase, etia tak chuli ase. Aro NBCC para aji morning bi takhan laga statement dishe, print media te, that government para etu strictly implement kurina jabo lage. To Naga Council para bi NBCC para kotha koa laga opinion te, apuni khan laga kotha tu ki ase? Etu Naga Council bi strictly implement kuri kena jabo lage. Aro civil society hobi, NGO bi, church hobi, takhan bi assignment di kena kuribo dibo lage. Khali government takhan nohoi kena takhan bi assignment di kena kuribo dibo lage. Hole success hobo. To Naga Council la stand to, apuni previous koa to lift kurile partial nohoi na pura lift kuribo lage. But whereas apuni etia aru bi NBCC laga stand koile to implement kuro. To can you give, you know, clear statement, which one? Implement kuribo lage na partial de na nohole totally lift kuribo lage? Etu Naga Council la stand to janibo mon jai ase. Lift kurile half nohoi kena totally lift kuribo lage. Kile mane etia totally ban ase. Hoile bi whole Nagaland ase to. Bojor hoile bi, sam hoile bi, din hoile bi thaki kena sob khai ase to. Etu karne lift kurile total lift kuribo lage. Adha adhi nohoi kena. To apuni khan dikhise, NLTP Act 1989 Nagaland te implement kurna 30 years opor hoi ase. Government pra bishi angle pra takhan etu lift kuribo try bi kuri ase. Hoile ami khan etia charcha to government pra this assembly te etu NLTP Act of 1989 to olop partial review kuribole laga ami khan sob huni ase. Civil societies Dimapur te thaka best bishi ke lobole try kurise, hoile aji to ami khan Naga Council Dimapur aro DNSU aro former NSF president takhan tinjon ke ami khan lobo parise. Ami khan sob jani ase, Nagaland te etu laga opor te charcha bishi chule aro mixed opinion ase. Kunba churches khan koi, kunba civil societies khan koi etu implement kuri rakhibole lage. NBCC, Nagaland Baptist Churches Council, takhan pra etu strictly implement kuribole laga koi ase. Aro alag alag tribes laga churches khan pra bi etu implement kuribole koi ase. Whereas on the other hand, public khan hobi, right thinking citizen, intellect khan kunba pra tu koi ase, ami khan Nagaland laga revenue loss hoi ase. Tri state tu koi, hoile bi wettest tri state napai koi, hoile bi sob jaga te bottle, nohole dukan, pan dukan, sob te mudu pai. Aro chokra chokri khan adulterated mudu kha pra life bishi loss hoise koina koi. Hoile bi aji ami khan takhan laga opinion loa te Dimapur Naga Students Union laga president Mister Moayanger Jamir koise ki takhan laga predecessors khan bi etu laga te bishi try kurise. Dimapur Naga Students Union laga stand ase ki government pra etu implement kurile strictly implement kuribole lage, aro nokuribo koile dusra manu khan dusra state karne ekta laughing stock nohoi kena khulibo koile etu khuli dile bhal ase koina Dimapur Naga Students Union la president koise. Whereas, on the other hand, Naga Council laga president E Kikon pra koise ki partial review to eku nokorile bhal ase. Khulibo koile totally khulai bhal ase. But keeping the statement of NPCC, Naga Council president koa to, itu total prohibition to impose kuribo koile sob jaga te strictly impose kuribole lage, ena bi koise. Moreover, former president NSF, Mr. Pushka Ahomi, tai pra tai la opinion koa time te, ami khan economy te giri ase, aru etu pra implement kura pra ekko alag changes tu nohoi. Kile hoile koa nishina sob jaga te pai thake, ena tai koise. Etu pra government pra etu partial nohoina total khuli dibole lage, koina tai laga opinion bi koise. Ami khan yate Anal TV khan pra public khan ke hudibo mon thaka toh, apuni khan pra bi apuni khan laga comment etu laga niche te comment kuribi section te, that NLTP Act of 1989 implement kurna 30 years plus aha toh Nagaland karne ki benefit hoise? Mudu nokha manu ase na nai? Nohole black market etia bi ase na nai? Dry state tu koi hoile bi wettest dry state koina manu sob koi. Dusra jaga te thaka khan state khan pra, "Ai, apuni khan tu dry state ase hoile bi pai," koina bishi shock kha laga khobor khan bi ami khan huni thake. Hoi, government pra etu partial review kuribo koi ase. Hoile government laga opor te bi people's voice tu dangor wala hobo. Etu pra ami khan etia Nagaland te charcha dangor toh etu NLTP Act of 1989 toh partial review kuribo koa toh public khan la opinion ki ase? Khulile bhal na strictly implement kuribole lage? To etu la opinion toh apuni khan ke rakhi dibo. To etu nishina khan news aro alag alag news karne apuni khan Anal TV sai thakibi. Moi ase Sangha Mayer, moi laga video journalist ase Zuchan, reporting for Anal TV Dimapur.